Le ramchung ramleng in The Chin Post rak zoh tawntu nu le pa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Tutan cu thawngpang zeidang van chim ding kai tim lem lo. Asinain hi nihin hi July ni 26 a si kan nih zan si le tutan hi tuhrawng cu ka rianṭuan ah ka ba pah cun caan ka van nei lo ngai i thawngpang zong ka van hlathlai kho tuk lo. Ramchung ramleng kan dothlennak he aa pehtlaimi hruaitu hei ti bantuk maw hawi le kom sinah thawngpang van hal nak caan kha ka van ngei lo i thawngpang chim ding zei pipa ka van ngei lem lo. Asinain social media chungah ka van hmuh mi tu lio i a van linsa pahmi kan ti le cu Halkha Halkha CDF dirkamhtu timi nih a van ṭialmi ca te kha mah khakha CNF CNA a ṭanhtu hna nih miphun dangpi in an ruah. A fawinak cu amah CNF CNA nih ka ti lo maw mah CNF CNA ṭanhtu hna nih miphun dangpi in a ruatmi tampi an um. A ruang cu hi ca an share-nak maw, an post-nak maw, an comment ka zoh tikah khan zei kan ti la Hakha CDF cungah phunzainak, vuivainak hei ti bantuk bia a chimmi a comment mi tampi an um. Pakhatnak. Pahnihnak ah CNF CNA a huatu, CC a huatu Falam lei in kan kan hawi le kan kan unau hna CB a ṭanhtu pawl nih hihi Hakha CDF nih cu bantuk kha bantuk cu an ruah hei ti bantuk khin mu anmah lei nih cun zei kan ti la thatho ngai khan an rak lak ve an rak an rak phawt chin an van share chin mi tete hna khi um. Asinain hihi khatlei ca i lawmhpi awk zong si lem lo i khatlei caah i thinhunpi awk i ingpuanpi awk zong khi a si lem lo. Social media kan tim voi voi tunai hrawng cu ka chim pah lengmang i i ralrin ngaingai a haumi a ho paoh nih min deu in kan duhmi paoh kan ṭial khawh, kan tar khawh, kan chim khawh tikah a ṭialtu hi ahodah si ti kha zahza kan theih khawh lo hmanh ah hlathlai hmasa tal cu a hau. Mu. I tahchunhnak ah Hakha CDF kong kha an van ṭialmi si caah khan hi kong he pehtlai in Hakha CDF ṭuanvo ngeitu hna zeitindah an ruah, an nih an hmuh ning zeitindah a si ti hlathlai hmasa tal a hau. Kha. Cucaah cun thil hi kan hmuhmi paoh kha kan zumh hmasa kan zumh hmasa colh tawn. I a ṭha a chiami si ahcun a chiatnak in kan i lak colh. A ṭhami cu a ṭhatnak in kan i lak colh. Asinain a rak si lomi, a rak dik lomi zong kha tampi a rak um ve. Le hi Hakha CDF dirkamhtu timi hi a van ṭialmi kha zei pipa cu si lo van zoh si. Kannih cu CDF Hakha supporters kan si i kan rian bik cu CDF Hakha nih aa tinhmi a tlin khawhnak ah dirkamh kha a si. CDF Hakha nih aa timhmi cu Hakha peng ah sac ralhrang thianh a si. Falam peng chung buainak ah i tel len kha kan i papekmi a si lo. CNF CNA nih a kan a kalpimi national politics kha kan i papekmi a si lo. CC nih a kalpimi policy tlinter kha kan i papekmi an si lo. CC chungtel an si caah an tuah a herhmi tuah kha cu tha kan pek, kan dirkamh ko. Mah bal kannih kan rian bik cu CDF Hakha nih aa timhmi Hakha peng chungah sac ralhrang thianhnak caah a herhmi chawva kawl, a herhmi timhtuahnak ngeihpiak kha an si. Kan tuahmi cio ah kan rawl le kan rian i fiang cio hna usih. Kanmah le kan rian kan supportmi hna kan zawn cio ah kan ṭuanvo kan tlinh khawh cio ahcun hi dothlennak pi hi a kal cuahmah ko lai tiah kan zumh ve. E a sullam cu CC nih Falam peng ah thil tuahmi ah khan Hakha CDF kan i tel awk si lo ti kha a van ṭialmi si. CDF Hakha pakhatnak cu mu CDF Hakha Hakha CDF dirkamhtu dirkamhtu a si caah ti si caah minung pakhat lawng si ti kha i fiang colh ko usih. Minung pakhat nih a tuahmi a khongh si. Page page zong si lo. Hi a page khi ka check tikah khan 2021 August thla ah hrawng ma si 2021 a tuahmi si i ma cucu page si loin profile pumpak nih hmanmi a khongh sawsawh kha a si. Cucaah CDF dirkamhtu ti si caah khan hi chi a ṭialmi CDF dirkamhtu dihlak aiawhmi si ti khan ruat colh hlah usih mu. Pakhatnak ah minung pakhat i a hmuh ning a ruah ning a ṭialmi kha si. A van fiang maw? Minung pakhat a hmuh ning a ruah ning a van ṭialmi kha a si i cucaah cun CDF Hakha support ah an dihlak a huapmi si lo ti kha pakhatnak ah cun kan i fian hau. Cun hi a ṭial tikah amah nih a hmuh ning le a duh ning te kha a ṭialmi si i chimnak ah khan ṭial khawhnak nawl a ngei, zalonnak a ngei. Page ka check tikah khan Hakha CDF tlang aunak tlang aunak fundraising kawlnak ti bantuk kha a share mi tampi um i Hakha CDF dirkamhtu cu a si taktak lai ka zumh. Amah bel cu minung za a za ruahnak ai khat thlu lo, duhning ai khat thlu lo caah tutan ah hin Hakha CDF cawlcanghnak le rianṭuannak ah a lungtling lomi zeimawzat um dawh a si i mahte kha a van ṭialmi kha si ko. Mah a van ṭialmi kha he ti khan i lawmhpi awk zong um lo i i thachiatpi awk le i thinhunpi awk zong kha pakhat hmanh um lo. Amah pumpak nih a duhmi te kha a ṭialmi si ko. Mah kha khate biapi tuk ah khan ruah ding si lem lo. CNF CNA ṭanhtu le hna zong nih khan Hakha CDF aiawh in asilo Hakha CDF ṭanhtu dihlak aiawh in bantukin kan hmuh colhmi le kan chim colhmi kha a si lo tukmi kha si i kha bantuk tete kha kan ralrin ngai haumi si. Hi zoh u law mah hihi mi Hakha CDF i official page official khi an fundraising tuahnak cu mi kha si ko. Cu amah Hakha CDF nih page pakhat an ngei ma cucu si ko. Mah khakha si le anmah hi CDF Hakha Support or Supporter Team of North America le Chinland Defense Force Hakha mah an page i an tialmi an thanhmi kha mah kha official te si. Mah nih an thanhmi lawng kha buaipi hat i buaipi ding, ngaihchiatpi um le ngaihchiatpi ding, lawmhpi awk um le lawmhpi ding kha a si ko i mi Hakha CDF dirkamhtu timi pumpak a khong an ṭialmi si sawh khi cu pipa lak ding khi um lem lo timi te kha van chim ka duh. Cun hi zawn ah hin a si khomi cu tutan ah Hakha CDF dirkamhtu hi a si ka tinak si loin hi bantuk ah hin atu SAC nih hin biatak tein Tuluk Tuluk fimthiamnak hmang in te a van i zuammi cu zeidah kan a si kan ti si ahcun cyber war kha si. Cucu internet hmang in social media hmang in raldohnak tuah kha a si i cyber war timi hi social media raldohnak timi hi zenkuan a hau lo, bom a hau lo, minung thazaang tampi a hau lo, tangka chawlava a hau lo, hriamnam ṭhaṭha a hau lo. Asinain hmual a ngei ngaimi raldohnak hriamnam phun khat a si social media hi mu. Cucaah cun hi bantukin ca a ṭialmi hi kan zoh tikah pakhatnak ah cun atu lio kan miphun kan buai lio si caah CC kong a ṭhatnak an ṭial ah maw, a chiatnak an ṭial ah maw, CB kong a ṭhatnak an ṭial ah maw, a chiatnak an ṭial ah maw. Hi a ṭialtu hi fek a khongh a si lo ahcun a khongh a dikmi te mu a hmangtu hmanthlak zong ṭha ai tar ngommi, a min ṭha tein a hmang ngommi, mah pawl in an ṭial hmanh ah khin mah a ṭialmi hi mi zeidah si timi kha ṭha tein hlathlai hmasa hau. Tahchunhnak ah mi pakhat nih mi pakhat nih khin tutan ah Falam cu an sung cikcek, CNO cu an sung cikcek ti pawl kha a diriamhnak a diriamhnak maw asilo ai lungsinak maw va ṭial sehlaw kha pa kha aho dah a si ti kha kan theih lawngah khan a ṭialmi kha aw hi pa cu rinchanhmi bochanmi pakhat nih atu bantuk tiang a ṭial tikah a chung thilri taktak a theitu zong a si lai i hi pa ṭialmi hi zei kan ti a dikmi si i lawh khi i lunghmuihpi ding a si le si hnga. I kha bantukin a chiatnak le a ṭhatnak le zong an ṭialmi kha a ṭialtu kha thei huaha lo khan Eh, kan share colh, kan comment colh le kan ruahnak cio, kan hmuhning cio kan kan tlau viar cang. Cucun SAC nih cyber war a tuah tikah hin minung khi facts a khongh pawl a khongh deu pawl hmangin mi karlak ah remlonak bia, remlonak ca an ṭialmi, an phawtmi tampi a um lai. Cun kanmah pakhat le pakhat zong khatin kan i dohnak kha tampi um lai. Hi cyber war vialte hi SAC nih khin hriamnam ṭha ngaingai a hmanmi si kan ral kan ralrin tak hau. Atu ah zoh usih CNDF CB ṭanhtu pawl he social media tlang aunak kip ah CC chiatnak CNF CNF CNA chiatnak lawng te an chim. Khatlei zong nih cucu ve thotho. Mah vialte kha a kam in a rak kan nihsawhtu sac an si. He annih cu an rak kan nihsawh an rak i lawm. Cyber war a tuahmi kha a hlawhtling. Cun hi bantuk tete a ṭialtu ah hin kan theih dingmi cu kanmah khi CB lei a ṭanhtu pawl an si kho pakhatnak. Pahnihnak ah CB lei ṭanhtu zong CC lei ṭanhtu lawng si loin SAC nih cyber war tuah ding hrimhrim in a fialmi hna asilo cyber war tuah ding hrimhrim in mah pumpak tein SAC ṭanh lei in social media hmangin raldoh ai timmi hna an si kho. Ti kha ah kan i fian hau. Mah kan i fian lo chung paoh cu mi pakhat nih a ṭial lai chim lai i heh kan buai lai, heh kan khok kan rak lai, zei huaha lo a dih peng lai. Asinain social media ahcun a phawtmi kha tlawmpal ah a lo kho men. Asinain cu ca nih a chuahtermi na thinhunnak a si na lungfahnak fawite a lo ti lo. Mah na lungfah na thinhunnak nih khan bia ṭhalo tampi an chimter, thil ṭhalo tampi an tuahter khawhmi a si. Cucaah cun tutan ah hin hi Hakha CDF dirkamhtu timi nih ca van ṭialmi kongkau ah khan aho paoh nih makha cu zei khi zei pipa khan rel ding le lak ding khi a si lem lo. I lawmhpi ding zong si lem lo, i ngaihchiatpi ding, i ungpuanpi ding zong si lem lo timi kha mah te kha kan pakhatnak khan van chim ka duh. Pahnihnak ah ka hin Kampalet Kampalet taihne panga chung i a ummi mipi nih cathanh an van chuahmi te kha i cathanh van chuahmi te kha van zoh hna usih law tutan hi kan miphun buainak kha van zoh usih law a hmasa bik ah Lailenpi ah rak buai si i pakhat le pakhat mu kanmah miphun pakhat pakhat cu Matupi ah rak buai si. Atu hi Falam ah buai si, cun Mara ah a van i peh. Cun Matupi ah buai ṭhan si, atu Kanpalet hong si ṭhan. Le mah buainak vialte hi pakhat hnu pakhat in van zoh law a thawktu le a tuah hmasatu hi CB lei an si peng. A tuah hmasatu CB lei an si peng. Mi cucu el awk ṭha lo. CB le an va si peng i makhakha Sinep CNA nih a van lehrulh ve hna tikah Sinep CNA kha fakpi in mawhchiat le soisel le doh a tong ṭhan tawn. A tuah hmasatu cu ahodah a si ti kha tuanbia a fiang tein lang. Tutan ah hin Kanpalet myo nih a hmat nga a hmat nga i chung i ummi mipi nih an van thanhmi hna zong van zoh usih law. Zeidang cu ka van rel ti la lo i a tanglei pahnihnak te khan van ထူးတော်လှန်ရေးတွင် တော်လှန်ရေးအဆင့်အချိန်ကြာမြင့်လာသဖြင့် တော်လှန်ရေးအဆင့်ပိုမြင့်တင်ရန် ကန်ပက်လက်မြို့နယ် တိုက်နယ်အမှတ် 5 ပြည်သူလူထုထောက်ခံလက်မှတ်များ တိုက်နယ်အမှတ် 5 အုပ်ချုပ်ရေးမှူး၏ ထောက်ခံချက်များဖြင့် တာဝန်ယူတာဝန်ခံမှုရှိသော CNA သို့မဟုတ် CDF ဝကောက်တပ်ရင်း သည် အသွင်ကူးပြောင်းပြီး မိမိဒေသ မိမိဘူးဘွားပိုင်နယ်မြေတွင် ပြည်သူများ၏ ဝန်းရံအားပေးထောက်ခံမှုဖြင့် အခြေချနေထိုင်သောအဖွဲ့တစ်ဖွဲ့ဖြစ်ပါသည်။ Kanpalet a hmat nga taih ne chung i mipi hnatlaknak le khua hruaitu hna hnatlaknak tein Phungning tein hriamtlai phu a ummi cu CNA siloah Kampala CDF Vakok CNA ah ai veimi kha lutmi kha mu makha kha an si ti kha an van langhter. Pathumnak ah ယခုလက်ရှိအချိန်တွင် Kampala CDF Chin ညီနောင်အဖွဲ့သည် အမှတ် 5 ဒေသတစ်ခုလုံးမှ အားပေးထောက်ခံသော CNA တပ်ရင်း 21 ၏ ထောက်ပို့လမ်းများ ပိတ်ဆို့လာခြင်း Kanpetlet ကောင်စီ အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့များ၏ သွားလာသည့်လမ်းများကို ပိတ်ဆို့ဟန့်တားခြင်း ပြည်သူများနှင့် ကလေးသူငယ်များအား စစ်မှုထမ်းစေရန် ဖမ်းဆီးခြင်း ပြည်သူများ၏ တောင်ယာဥယျာဉ်လမ်းများတွင် ကိုက်ဖြတ်ခြင်း CNF CNA တပ်ရင်း 21 ကို တိုက်ခိုက်ရန် ချဉ်းကပ်လာခြင်းများ ပြုလုပ်လျက်ရှိပါသည်။ E mah taih panga chung ah khan panga chung ah khan panga chung i hmunhma kha CDF CB chungtel a simi CDF Kanpetlet pawl kha an rak ra riangmang i CNA tayin 21 i phorhthiarnak an hmanmi mu tlunkalnak an hmanmi lam an an phihpiak hna. Cun Kanpetlet Khawngsi Kanpetlet Khawngsi le ukhruainak Ochoh i an khi an khualtlawnnak le an rianṭuannak lam kha maka kha an kham hna, an phihpiak hna ti si. Cun mipi le ngakchia tiangin ralkap ṭuan dingin tlaihkhih an tlaihkhih hna. Cun khuami hna an tuahmi lo dum hei ti bantuk pawl ah khan hmunhma an khuar. Hmunhma an khuar i CNF, CNA Tatjin Battalion 21 kha doh dingin kah dingin an van naih hna. Pathumnak van ṭialmi maw palinak ah Kanpetlet CDF Chin ညီနောင်အဖွဲ့များ၏ မဟာမိတ်များအနေဖြင့် စစ်ကောင်စီအား တိုက်ခိုက်ရာတွင် ပူးပေါင်းခြင်းမဟုတ်ဘဲ Kanpetlet မြို့နယ် ဒေသခံ လက်နက်ကိုင်အချင်းချင်း ပြဿနာ ပါဝင်စွက်ဖက်နေသည်ကို တွေ့ရသည်။ Ra SAC kha SAC kha doh loin doh loin Kanpetlet peng chung i a ummi sorry Kanpetlet peng chung i a ummi hriamtlai phu pakhat le pakhat veinak ah khan buainak ah khan CB kha an i tel e ti kha an van ṭial. A donghnak si rih lo pakhat te rih mu. A donghnak te van ṭialmi kan van zoh ta hna lai. Okay. Panganak ah cun cucaah cun te လက်ရှိအချိန်ကာလတွင် ချင်းပြည် ချင်းပြည် ချင်းလဲန် ချင်းပြည်ချင်းလဲန်ကောင်စီနှင့် ချင်းညီနောင်အဖွဲ့တို့ ပူးပေါင်းနိုင်ရေးကို ဆောင်ရွက်နေသည့် အချိန်ကာလဖြစ်သောကြောင့် ချင်းပြည်ချင်းလဲန်ကောင်စီကို အားပေးထောက်ခံသော အမှတ် 5 ပြည်သူတရပ်လုံးမှ ပြဿနာများ မဖြစ်ပေါ်ရေးကို အစဉ်ရှိရှုပြီး ကြိုးစားဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါသည်။ Cucaah cun atu lio cu Chinland Council CB le CC kha remnak tuah dingin khuankhan an zuam cuahmah lio si caah hi bantuk caan lio ah hin harnak buainak a chuah chinchin lonak hnga ding caah Kanpetlet peng i a hmat nga chung a ummi mipi hna nih cun a si khawh chungin kan i zuam e ti kha pangnak an van ṭialmi si. Mah bantuk kan i zuam cuahmah lio ah cun ti ထူထောင်ဆောင်ရွက်နေစဉ်ကာလအတွင်း Kanpetlet CDF ချင်းညီနောင်မဟာမိတ်အနေဖြင့် ပြည်သူ့ပေါ် ဆက်လက်ပူးပေါင်းမှုများ အမြန်ဆုံးရပ်တန့်ရန်နှင့် ဆက်လက်ပူးပေါင်းကျူးကျော်လာပါက အမှတ် 5 ပြည်သူတရပ်လုံးမှ ပြင်းထန်စွာတုံ့ပြန်သွားမည်ဖြစ်ကြောင်း အကြိမ်ကြိမ်ထုတ်ပြန်ပြီးဖြစ်ပါတယ်။ ဤထုတ်ပြန်ချက်နောက်တွင် ဖြစ်ပေါ်လာသော ပြဿနာအရပ်ရပ်ကို Kanpetlet CDF ချင်းညီနောင် CB အဖွဲ့နှင့် မဟာမိတ်ပူးပေါင်းအဖွဲ့တို့မှ ရာသက်ပန် တာဝန်ယူတာဝန်ခံရမည်ဖြစ်ကြောင်း အတိအလင်းထုတ်ပြန်ထုတ်ပြန်လိုက်သည် ti si. Mah khakha kha bantuk in buainak mlon kan zuammi kha zeirel loin buainak nan tuah i sual kahdohnak nan chuahpi si ahcun mah cathanh kan chuahmi pinlei a chuakmi buaibainak vialte khi ya tepan a zungzal in ṭuanvo nan lak lai, nanmah ruang a si lai timi kha an van chuahmi si. Kha mah khakha a si. Hei tuak u law Lailenpi zong kha ngaingai kan ti si ahcun MDF lei nih AA lei nih buainak an rak chuahter i hnu an rak tolhtak hna tu tiang u. Cun Matupi zong si ah atu i Hualngo CDF Hualngo kongkau zong si ah cun atu i Mara zong si ah atu Kanpalet zong si ah mipi nih mipi cathanh an rak chuahmi vialte khi tlamtling tein hmuh khawh dih lo hmuh khawh dih an si. Cucaah cun mah buainak vialte hi a thawktu le tuah hmasa tu CB peng a si. A fawinak kan chim si kan miphun buaibainak vialte hi a tuah hmasa tu a tuah hmasa tu CB an si peng. Cheukhat nih cun CNA ruangah cu cu pawl si ruangah kha ruangah timi kha um men lai. A phoihsi pakhat nih a phoihsi pakhat cu chim lo minung pakhat hmanh nih hin duhmi duhmi pommi mu policy kan nei kan nei dih. Nu le va hmanh pumkhat kan si nain kan ruahnak ai khat thlu lo, kan policy ai khat thlu lo. Cucaah kan nu nih a ruahmi a duhmi ka duh ve lo ruangah buainak ka chuahpi ding si lo. Keimah nih ka duhmi kan nu nih a duh ve lo ruang kan nu nih buainak a chuahpi ding si lo. CNF CNA policy kan duh lo ruang le kan pom lo ruangah buainak kan chuahpi ding si lo. Cu bantuk in CNF CNA zong nih a dangdang policy a pom lomi le a duh lomi ruangah khan buainak a chuahpi ve ding si lo. Policy cu zalong te hon i kan ngei kho dih cu. Kan policy ai khat mi um la, ai khat lo mi um la. Ka duh mi na duh lo, ka chim mi na zei kan ti la, ka policy kha na policy si ve lo ti ruang in buainak chuahpi cu patling lungput a si lo. US lobang ahcun kan theih ko cu teh President aho paoh nih ti zalong tein chim khawhnak nawl kan US lawng ah si lo democracy ram a simi paohpaoh ahcun President cu nawlngeitu a sang bik a si nain a niam bik te khi homeless pa hmanh nih khin a duh chungin hmurka cun a doh lai a ti khawh a soisel khawh. Asinain tazacuai khawh si lo. Dantat khawh si lo. Na innpa zong na rianṭuanṭi hawi zong na hmurka cu na duh chung na soisel khawh, na duh chung na ti khawh, na ṭauh na rak khawh. A poimi cu kut na thlak hmasa mi kha. Kut thlak hmasa, kut ai thlatu hmasa paoh, tha le zaang a hmang hmasa mi tu, kut ai thla hmasa mi tu paoh kha an sung peng ko. Ka chim duhmi cu online zung ah a si kho chung kan duh ning paoh kan chim ko lai, kan soisel ko, kan i doh ko lai. A phung si ko. Kan duhmi poah ca poah kan ṭial lai, kan duhmi poah bia kan chim ko lai, phung si ko. Mah ruangah khan taza i cawi awk ṭha lo i i buaipi awk a ṭha lo. Asinain bia le bia chim le hmualka caṭial caphawt lawng si loin kut na thlak hmasa si ahcun kut na zo hmasa si ahcun nangmah na sung lai. Mah kha ṭha tein theih bak ding si. Le cucaah cun kei cu remdaihnak a duhmi ka si i aho a sual aho a palh ka ti lo. Ka duh bikmi cu aho an sual an palh zongah remdaihnak si. Remdaihnak. Remdaihnak a um lawng law kan miphun a ṭhawng lai. Remdaihnak um lo paoh a um lo chung paohpaoh cu hi tuk mi tlawmte miphun tlawmte a simi hi zeiti hmanh kan ṭhawng kho lai lo. CNF, CN, CNF CNA zeimawzat a ṭhangcho kho men, a ṭhawng kho men. Asinain miphun dang nih ṭih awk tlak tiangin le upat awk tlak tiangin a ṭhawng kho lai lo. CB zong Standard Army hmanh va ser kho hna sehlaw anmah lawng cun a zeitem hmanh in upat awk le ṭih awk tlakmi ralkap an si kho nemmam lai lo. Remdaihnak kan ser i kan dihlak in kan i lungrual tik lawngah peng dang miphun dang nih upatmi le ṭihzahmi kan si lai. Kanmah cio te cun kanmah kanmah kan ram chung kan miphun chung lawng i buaibainak ahcun a ṭhawng deuhmi a ṭhawng lo deuhmi um phung si. Asinain vawleicung le Kawlram chungah hin Chin miphun lawng ummi kan si lo. Chin ramkulh lawng ummi si lo i miphun dang hmai ah peng dang hmai ah kan mithmai a hngal khawh ve nakhnga bochanmi ṭihmi kan si khawh ve nakhnga ahcun kan ram ah kan miphun chungah remnak um hau. Cu remnak lawnglawng nih cun a ṭhawngmi miphun, a ṭhawngmi National Army kan siter lai. Kan a rem lo bu cun kan kan dir kho maw? Kan dir kho men ko. Kan kal kho maw? Kan ral zong kan doh kho men ko. Asinain ai dang tuk. Remnak um um le um lo i dir le rianṭuan khi cu ai dang tuk. Le cucaah cun remnak hi voi tampi ka chim peng ko lai. Le tutan a bik in Hakha CDF kongkau an van chimmi te kha Hakha CDF dirkamhtu timi van ṭialmi te kha biapi ngai ban biapi ngai bantuk khan Facebook ah khan kan van share kan van comment mi ka zoh tikah khan a mi hi cu ṭha tein vai fianternak tuah ṭha men lai ka ti caah khan ka si har e mah pah khan thil dangdang zong kha ka van chim pah mi si cu okay mah vial cu siseh law zan dang ah video dang tong ṭhan te hna lai nan dihlak cungah kai lawm bye bye hna u.